haga el tránsito light. Ahora en el Charlie del Hotel Barcelona. Sí, el del centro sí, para poner. El hotel, plataforma principal de Tercería, rodaje a cabecera en un solo vuelo local. La altitud ya le confirmo para que esté en el circuito. Hay un número cadena 5 frecuencia. Para la distancia no lo grabo donde voy. Esto es la distancia sí salir de casa. No le dan las manos con las cámaras, muchachos, ya la instalación que tienes ahí. Ahora que lo dejo de la izquierda también. Romeo, no sé si sigue liberando por 3. Y el sábado procedió para Morón. Ahorita también cortan a lo que lo estamos. Para el oeste, confirme cuando lo tenga a la vista y se incorpora detrás del mismo con 1000 pies. Sí, todo lo que quieran, sí, lo veo. Y al final tengo el coche. Finales, Ok, cuando autoriza el motor y me voy a la velocidad. No puedo hacer más cosas, no problema ahora. porque el motor, largo, y que quieres a la vertical por el este. Ok, digo por izquierda entonces.
1 tránsito inicial a la vista. Estación Cuidado, Castellano abajo. posición final Lima Bravo. Qué buena que se ve. Y básica para final, atento al tránsito del circuito. No te fijo, para final, atento. Ahí no está. Libertad Olmaro. Llega del Chagol. Autorizado para inicial de 1-9, pista en uso, 1-9 Calmo, 1016. Tenemos para inicial de 1-9 del Chagol. Levantar tango, autorizado final y aterrizaje Calmo. Y ahora pasamos a la torre inicial. En la vista, notifique básica para final. Pero hacemos aquí para final con uno. ¿Están huecos o movido por izquierda atrás de Galiste? ¿Me confirma si hay alguien más Galiste? No, no hay nadie más que tenga el exterior. Bueno. Sigue el Charlie Morón. Ya aparece un Charlie. Autorizado para inicial de 1-9, el viento del este, 7 nudos, 1016. Inicial de 1-9. Morón para los de Papa Wiki. Tango libre para 4. Está el Papa Wiki, prosigue para abajo. Central 172, de Mercedes para San Justo. Estoy a 8 millas del mismo, se me autoriza la luz alisada por el sur. Autorizado Wiki por el sur, notifique en Castillo. Me afostro, pista libre, final de aterrizaje. Movimiento se autoriza, me voy a mantener con 1500 vale. Dígame 500 en este eco. 1500 vale. A 90 de 1-9 listo para despegar. Prueba básica. A 90 que dio el dato. Voy a quedar aguantando toda la acción. Probada final de 1-9 para completo. Autorizado el aterrizaje, el viento calmo. Arriba y ahora. Nuestro prevé el próximo para completo. Ahí. ¿Viste un apartado con una hora para acá? 5 tango. Estuvo Espectacular. Espectacular. Estuvo entretenida la aproximación, ¿eh? Estuvo lindo. Éramos turnos 75 más o menos. Y lo lindo fue la vista que les quedó arriba de la ciudad. Autorizado el cruce por el sur alejado, atento a tránsito con la misma dirección también para Castillo, notifique